kubane lumu. Lungu mukulu kubane lumu. Mukulu kubane lumu. Lungu mukulu kubane lumu. Lungu mukulu kubane lumu. Mukulu kubane lumu. Lungu mukulu kubane lumu. Lungu mukulu kubane lumu. Bonjour à tous. Mioyen Bons. Je tiens tout d'abord à vous remercier pour vos commentaires encourageants concernant nos vidéos Tshiluba Express. Ndi nganji kunuela bonso tuasakidila bua miaku mimpa inudi bamfundila bilondeshela video yetu ya Tshiluba Express. Tshiluba Express 14e leçon. Tshiluba tshia lukasa dilongesha dia dikumi ne dinayi. Identite, bumuntu. Le nom, dina. Comment t'appelles-tu? Dina dieba nganyi? Je m'appelle Ndaya. Dina dianyi Ndaya. Le nom du père, dina dia tatu. Comment s'appelle ton père? Dina dia tatueba nganyi? Mon père s'appelle Kanda. Dina dia tatu Kanda. Nom de la mère, dina dia mamu. Comment s'appelle ta mère? Dina dia mamueba nganyi? Ma mère s'appelle Bitota. Dina dia mamu Mbitota. Le nom de grand-père, dina dia kaku muntu muluma. Comment s'appelle ton grand-père? Dina dia kakueba muntu muluma nganyi? Mon grand-père s'appelle Kabangu. Dina dia kaku muntu muluma Nkabangu. Le nom de la grand-mère, dina dia kaku muntu mukaji. Comment s'appelle ta grand-mère? Dina dia kakueba muntu mukaji nganyi? Dina dia kakueba dia kaku muntu mukaji Mbilonda. Voilà tout pour aujourd'hui. Je répète. Dina dia kakueba muntu mukaji. Les noms de grand-mère. Comment s'appelle ta grand-mère? Dina dia kakueba muntu mukaji nganyi? Ma grand-mère s'appelle Bilonda. Dina dia kakuanyi muntu mukaji Mbilonda. Identité, bumuntu. Le nom, dina. Comment t'appelles-tu? Dina dieba nganyi? Je m'appelle Ndaya. Dina dianyi Ndaya. Le nom du père, dina dia tatu. Comment s'appelle ton père? Dina dia tatueba nganyi? Mon père s'appelle Kande. Dina dia tatu Nkanda. Nom de la mère, dina dia mamu. Comment s'appelle ta mère? Dina dia mamueba nganyi? Ma mère s'appelle Bitota. Dina dia mamu Mbitota. Le nom de grand-père, dina dia kaku muntu muluma. Comment s'appelle ton grand-père? Dina dia kakueba muntu muluma nganyi? Mon grand-père s'appelle Kabangu. Dina dia kaku muntu muluma nKabangu. Le nom de la grand-mère. Dina dia kaku muntu mukaji. Comment s'appelle ta grand-mère? Dina dia kakueba muntu mukaji nganyi? Ma grand-mère s'appelle Bilonda. Dina dia kaku muntu mukaji m'Bilonda. Lelu tuashikididi apa. Voilà pour aujourd'hui. Ndi nuela bonsu tuasakidila. Au revoir mema wenu Mamu Ndaya mu YouTube Tshiluba Express Tshiluba tshia lukasa. Lungu wanyi wenu mukulu kubale lungu lungu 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 mukulu kubale.